Bandung Nabi bertaturi wahai taulan, dua limang yang tersebut dalam Al-Quran. Pertama pun ulun susun Nabi Adam, nyan ke intu wahai tengku bandum insan. Allah yang kedua saudara Nabi Idris, lam syiruga dalam mata netom iblis. Le Nabi Nuh masa seput kepegat kapai, gepeding kenan bala tentera jeneh bekai. Allah pet Nabi Hud limang salenam Ibrahim, yang tak murah ngan sejahtera perangui halim. Tujuh Nabi Lut, lapan Ishak ngan Ismail, yo di mina suro Rabbi kurban nasi. Siploh Harun, siblah Musa, ane Imran, Bukit Tursina drone marit dengan Tuhan. Dua belah Daud lemah lembut mangata desu, Iyang jilehan jadeh le tedang laju. Demakele belah ulun pegah Zulkifli, Nabi Sulaiman karya Tuhan pangkat tinggi. Nabi Ilyas karunia Allah udip jino, 16 Yusuf bulan pengetat somlako. Tajroh rupa Nabi Yusuf hai bohate, cinta Zulaika purumoh raja nanggro Mesir. 17 syuid umu katrep sepot mata, yang jok tongkat ke mukjizat Nabi Musa. Ke-18 ulun pegah Zakaria, Nabi Ayub, Nabi Ilyas, Nabi Yahya. 22 hai saudara Nabi Yakub, 20 le Nabi Yunus lang perut engket. 20 put ulun sebut Nabi Isa, anak ayah karunia Allah Tuhan yang esa. 25 pambe kenang wangirakan, Nabi Muhammad pangulai Rasul kesudahan. Bandung Rasul 25 hai bahate, jak meruno bedah jino bek lalole. Jak meruno ba ulama bek lelalo, gado bobang uro malam telah duda.